Anyang laki din! Agrobwat akon, dodong lakay. Sa dino ti papanam, Juana bakit? Naa, saan ka di nga imbagakan ka nga agpalingki kami kani kumarik a Miriam ita? Agpalingki ka lang, ngam kasta ti bag mo. Un ata itugot ko amin a kwarta kan pasbuk ta lakay. Agraman ATM ta, itugot ko matun. Anya? Ay, anya kalakit din aya lakay. Di ka madanagan, ta saan ko matagastusan amin. Itugot ko lang matijay ili. Day takit bakit? Saan mo nga usaran? Hanggang masapol nga itugot mo pailaan. Basta, itugot ko dagitoy. Tapno at damot at ikargak iti shoulder bag ko. Kasano no madukutan kay Jilay? Awan pagdanagam lakay. Saan to na mapasamak day ta? Imposible ang madukutan na! Ada akon Mari Miriam. Pasensya kan ano, itaak laang. May isa nga orasan nga agur-urayak dito yung marihuana. Pasensya kan amare. Ay, nagadong amit ti salsaludsodan ni Dudong. Siyak laang nga ati mang bayad iti platim. Tapno makabawi akan ka, Mare. Adda ka di kwartang marihuana? Anya kalaki din ay Mare. Siyak pa iti kunam. Sana ka maawanan iti kwarta? Oh, kita am tilinaon ti bag ko, Mare. Dayta, Wow! Pasbaw kan ATM matilinaon ti bag ma marihuana. Wan, pasbook kan ATM mi kanila kay ko, ti makitkita, Mare. Dakkel siguro ti savings yung anya, maray. Ay, katuwa na, Mare. Ay, dakkel talaga ti savings mi kanila kay ko, iji bangko. Asidagtan iti palingkay, marihuana. Ado ka di tigatangam. Wan, Mare. Abastum iti dua alawas ti gatanga kita. Agawaan tangarod ti magna. Tapno makaawit na nasapa, maray. Magandang araw po sa inyo. Ako si Rendel. May ilan po sana akong itatanong sa inyo kung okay lang. Kailangan ko po kasi ito sa aming survey. Anya ti imbaga na, maray. Jakmat na awatan. Adalaan ka nung saludsodan na kadata, Mare. Agsurbi ka nung mat. Survey? Wan. Uy, agtal na kapay Tasyak ti makisarita kun kwa na. Sana bali. Taamok mo ti agsao iti Tagalog. Ano po ang itatanong nila, sir? Nagsasagawa kasi ako ng survey tungkol sa financial literacy, ma'am. Itatanong ko po sana kung may bank account po ba kayo o nagsisavings po ba kayo. Ay, opo, sir. Sa totoo lang, dala ko po ang aming passbook at ATM na magpapatunay na may savings kami. Saglit po ha. Kukunin ko mula sa aking bag, sir. Irwar mo mat nga agpayson ti pasbook kan ATM yaw, maray. Una yan, Mari Miriam. Sumurot ka pa'y kanya. Tagsarita talaang biing. Amam ka di day taaw, marihuana? Saan, Mari? Yung agsorvilaan kanumot. Iso adin ako malapdan. Una, ngam kita man tila nga na, maray. Agrup-rup amat nga scammer. Anya nga itamo tayo. Ang mga numudos na lang day ta. Si kakit dimot, Mari. Saan mo't siguro? Kita lang, amaray. Narigatang. Uy, ang mga no ibagbagam laang day ta. Gaputawan ti. Ay na, marihuana. San arumbang ay palastong mo ti ATM kan pasbook yu iti asawam. Kasano nga raw, no paginteresan ti scammer da kita. Anya kalakit din aya, Mare. Kontra ang laamin nga aramida. Madanaganak lang para kan kamaray. Narigat ti ma-scam. Siya kun di makamo iti bagik, Mare. Di nakpakadanagan. No kayat mo ay kat kumunakan nga agpalingke. Di na kun pakibyangan pa. Rendel, pasensya ka na sa kaibigan ko, ha? Hindi kasi yun nakakaintindi ng Tagalog, At saka, wala siyang passbook at ATM. At saka, hindi niya masagot ang mga itatanong mo sa kanya. Okay lang po, Ma'am Juana. Saan na ulit tayo, sir? Dala ninyo ang inyong passbook at ATM? Tama po ba yon? Oo, sir. Ito, oh. Ay, wow! Pwede po bang makita at mahawakan ang inyong passbook at ATM card, Ma'am Juana? Bakit naman hindi, sir? Maraming salamat po. Ay,
malaki-laki na rin palang savings ninyo, ma'am. Oo sir. Kaya makita yung dakkel at talaga ti savings may, sir. Ay, si kamot ti lumabas iti paraangan may, Miriam. Nagapuwa ki di palingkay, anti Rosain. Ni Juana ngay, saan ka di nagkuyog kayo ang nagpailay? Wang, nagkuyog ka may. Ngam nagpa-interview pa nga may ti anak yung antay. Interview? Unantay, adda nga min tinasalaw mi ijay dalan nga agsursurbay. Ngam, kasla scammer mo day. Jak man amukin ni Marijuana antay. Ipalastog na magdagiti ATM kan pasbuk dakin nila kay na. Anya, day tatipod no antay. Di namot ngamin kayat apanawan mi day di arendel nga agropro pa nga scammer. Ay, anya lakit din day di ahwan na aya. Kaslasan mo ngagpampanunaw. Wala bakit? Adakong. San pa ang naghawid ti asawam do daw nga nakaw? No saan pa yan nagawid? Sa dino ngay nga tati ayan na nanang. Adda ka no kinasarita na ijay ilay anakaw. No husto at tinangagaw. Adda nang sorbay kan kwa na. Ay, sa pa tugot na ti passbook kon itim na. Ay na, pasensya amon ti anakaw dudong. Ay na, pasensya amon ti anakaw dudong. Hindi pa'y mo't nga ibagbagak. Asaan unay nga agpalastog. Kaslaawan magtimang mangag na. Kasanulangan no. No anya dudong. Ay, amangan mo no matumpungan na ti scammer. Kat itin na ti passbook kon ATM card may. Ay, nasken na makasaritak ti asawa. Nasken nga agsarita kami kani Juana. Apay narabyan ka Juana. Di mo pa'y sungsung-batan dagiti awag ko. Nakapsot ti signal ko itay. Apay aya dudong. Sa dino tinangikargam iti passbook kon ATM card ta bakit? Anya kalakit din aya. Katanda dito yung bag ko Ay, kunak lakid din. No anya? Kunak ano yung palastog mo manan wano amang ano yung paiggamukit diti sa balay. Ay saan mo't Inpakitak laang iti nagsorbi kanyak itay. Anya? Inpakitak laang mo't? Saan namot ngayon nala? Ay, nawa na bakit? Apay nga impakitang pailaan. Kas ko nakita yun. Kinita na laang mo't. Kas taon ti bilib na kadata. Idi nakita na adakal ti ornong tadudong. Ay, jak amukin ka bakit? Kaano pa yan nagrugi ti uyak ni nanang, Juana? Idi pa'y napalabas alawas Anya nga tano'y pa-check up mo. Kisa yan pa lang ti savings ta. Tapno da pagpa-check up ni nanang. Sigurado ka Anya laki din aya, Juana, bakit? Okay lang kanya ta ni nanang mo muti mangusar. Ay na, agyaman ak unay dudong. Awan na nyaman na bakit? Agsagana ka nga roday, taing kag-withdraw. Nas ka na makagatang kayo ti agas ni nanang. Tama nga no, kumaro tirik-rik na. Abay ngay, awan mo din maiwithdraw iti ATM mi kanila kay ko. Ni, zero balance mo tan. Ay, saan ka kadipay anak ka pag-withdraw, Juan na anak ka? Ay, itay tapay anak ka takdir di tao. Sapay nakapudpudaw. Ay. Mabit laang nanang. Maminsan pa'y, ang mga nagkamaliak laang dito ATM machine. Imposible na ibus ti savings mi. Kat sa anak mo't nag-withdraw, iti napalabas sa lawas. Uray ni Dodong. Saan ba't nag-withdraw? Ay, Juan na anak ka. Okay ka kadilaan. Owan. Okay aklaang nanang. Nadadahol sa amot tinday ti ang machine. No awan ti ma-withdraw ta. Okay laang kanya kanak ka. Hala, agawid ka laang close mo ti clinic ita. Mabit lang nanang. Last day to yun. No sa anak pa ang makapag-withdraw, agsubli talangan iji balay. Kunak na yung pa-check up mo ni nanang. Adda parikot, Dodong lakay. Anya ti parikot. Zero balance mo ti savings ta. Awanan maiwithdraw. Kasano nga awan kat no, kay bang-bangkok lang, ti bayad tinatang itinapalabas alawas. Awan nga roden, Dodong. Anya lakit din aya bakit? Makapadanag kamay. Amang ano nagkamali ka laang. Nakitak nga rod. Zero balance.
Mutoy man, tasyak ti mangipadas. Inulit-ulit ko pa eh. Ngam talaga nga awan. Agpudno ka man kanyak bakit? Asino ti nagsorbikin ka, di nagpaili kayo kan ni Mari Miriam. Ni Rindel, lakay. Impaigam mo kadikan kwa na ti ATM ta. Saan mo? Sa dino nga rin tinapanan ti urnong ta. Apay ngay esyak ti pagsaludsodam. Jakmot nga rudam mo. Para magkalaunay. Iso akas ta tinapasamak. Di kag pabaso lakas ta. Tawan ti ammok. Kasano no scammer gayam ti ko naman nagsorbikan ka. Ket iso tinang withdraw iti urnong ta. Ay, saan mo't siguro, lakay? Ay di kagsaw iti kasta. Tawan sa bali ang makaamu iti password data ATM mo. No di laang data. Ket no imbagam ti password data ATM ta iti nag-interview ken ka. Ay na, jak amuken kan. Uto-uto kan to mga men. Anya din nadamag kaw. Ana-scam ka kanaw, marijuana. Jak nga rudam mo, Mare. Awan mo't ten karga ti savings account mi. Ay sus, amangan mo't no adda sa bali anang withdraw. Naglaing damot unay no kasta, Mare. Adda kanyak ti ATM card mi. Ngam, nakapag-withdraw dalat ta? Awan ti ATM kaw. Ngam kas mabuyak kun mangag ko iti nyaws. Posible ama withdraw ti sa bali a tao ti kwartayaw, maray. Kasano ko ma? Malagip maw, idi adda ti nasalaw ta nga agsursurbay ijay ilay. Anya kalaki din aya, Mare. Anya kumamot ti connection na dayjay iti ornong mi ama pupukaw. Ay saus! Amangan mait, no adda na dakamat mo kankwa na a private information maw. Kat iso ti inusar na, iso an na withdraw nan ti kwartayo, maray. Kasano ngayon day ta? Awanan ti urnong ta. Pasensyakan, dudong, lakay. Mano a kwarta tinapukaw gapo iti kasta nga aramid mo. Swildok day jay iti mano a bulan. Ita impaiskam mo. Jakmot amo akas jagayam ti plano ni Rendel. Kunakano survey laang dayjay, lakay. Ti ibagam kidi. Para magken uto-uto ka ngamen. Nilakay mo't. Nilakay mo. Sige man. Kasano ang maisublim tinapukaw a kwarta ta? Makisarita akit ti bangko. Panagkunam ket nalakalaang day ta? Ay, napasensya ka na talaga. Jak pulos among adagayam ti kakasta amudos. Damag ko ang naglukat ka iti baro a savings account, dudong, lakay. Pudno day ta. Ngam saan kon nga ipaigam ken ka ti ATM card. Narigatan. Ang mga no ipaiskam munto manen. Tinagrigrigatak. Saan itaan, lakay? Ay, nakapagdesisyon ako, Juana. Saan kumamot akasta Among bakit? Dakkel agatan tinapukaw gapo iti kastang ugalim. Agasem ngay. Tamapan mo gayam ipalpalastog ti maipapan iti urnong ta iji bangko. Wan, lakay. Talaga nagbalbaliw akon. Ay, pasensyakan. Ngem siya akong ti mangidulin iti passbook kun ATM card ta. Ketsi ka. Sa pulem no sa dino ti ayan dayja arindel. Tapno isubli na ti kwarta tinakaw na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Ina, mabalinay, nanang, mabalinay. Anya ti mabalinan, Maksimaw. Mabalinay ngayon ko, dagiti baboy kaw. Agsapol kan iti bayar. Inak ibaga kiniganay, tagatangan ng tibaboy kaw. Sambutag tanangina ita ti presyo ti baboy, nanang. Nalamapan kan, tapno maidispos mon dagiti baboy mau, Maksimaw. Papananyaw, tata Maksimaw. Agpadaya kayo, may. Mapanak ije balay daganay. Ilako ko, dagiti baboy kaw. Istawng, adda na panan ni ganay, tata Maksimaw. Ha? Sa dinaw, nakitak itaya na pan nagpastor ka dagiti kalding na. Aya, way, tata, ang mga numabayag pa idaya nga agawid. Apay anak ko nam dayta, istawng. Nagkabalay kayo aya, kiniganay, tapno amom dayta. Ket no naganak di talo akalding na, isotes asikaswin na di kalapaw na. Aya,
No kayat mo, ang kalangin surutan, iti kalapaw na, Tata Maximo. Ay, urayak langin na makaawid, iti balay na. Nagadayaw, iti kalapaw na. Ay, mabanuga ka magnaa. Sumrek ka pa yung arod dita balay, Tata Maximo. At dalibin ko nga harak dita. Arak, ay, halaman nga raw, istaw, agsyat taman. At kung yan ti, bayad na kiti, dua ka baboy mo, Tata Maximo. Ay, agyaman na, ganay. Nakachamba kayo tinapinta sa presyo, Tata Maximo. Wayne, nagadungag paiso tinaglakwak, ganay. Nagpuskol asag sa sangaribaw. Aton aday ta ang pag-inom mo iti arak, Tata Maximo. Ay una, nawadwad day tuyain apagsukmaon. Malangaraw, panawan ka nga ro daw, Tata Maximo. I-deliver ko mo iti sa bali at tao, ti ginatang ko king kaababaw. Kapampanaw mo ni Ganay, ang imatang iti baboy mo, pare Maximo. Ay Wayne, pare ko tikat. Kasla, kwarta na ita, igamama. Kita lang aro din a kwarta. Ibagampay lang akas la kwarta. Kayat mo, nga agdoble na ita, igamama kwarta, pare Maximo. Agdublay. Ay kayat ko pare ko tikat. Nukas na nga raw, tumngag ka, iti ibagak. Anya teramiday, tapno agdublay. Yasidag mo tilapayag mo, tayari sa asko king ka. Adtoy, tila payag kaw, pare ko tikat. Sigurado ka, pare ko tikat? Wain, pare Maximo, saan lang agdublay? No di ka agtriplipay. Mala, ikuyog ko ni istaw. Imbagla bodyguard kaw, pare ko tikat. Sanga ribaw. 2 ribaw. 3 ribaw. 4 ribaw. Maximo, bilbilang matay ta kwartam. Way, nanang. Igatang kuntumanin iti buryas dagito ya kwarta. Kano nagin ati buryas ita? Kurang day taupat aribaw abilbilangam. Ay, jak pa'y mitnalpas ang nagbilang. Nanang, medyo nawadwad may tinaglakwak iti 2 baboy kaw. Nan, ikanakman mo't iti kwarta, Maximo. Pangaramatan nyo iti kwarta. Katigatan ko iti sidaan Madapay mo't sida inta iti ref. Ada ayamot rifta, katawan mo't. Hawan aya. Ay kunak no adda nanang. Mangtad ka, tay nakagudong. Anyat gatagan nyo aya, iti tsindaan. Masapsyapol dito'y balay. Awan sibuyas, awan bawang, awan laya, awan bugoong. Kaila dumawatayin kada kiti kaaruba. Sayang lang ti kwarta, apaggatang yu kada kita, nanang. Di mo pala ibaga no di mo kaya timangtad kanya kiti kwarta. Igatang ko iti buryas na gito ya kwarta, nanang. Yak kayat ang makisayan. Anya? Agdoblin to na ita kwartam, numapantayo iti palutan, pare Maximo. Sigurado ka, pare ko tikat? Wain, kunak lang aruday, paray. Anda kontak ko iti unag ti palutan, jay mangabak ang manok ti tayan-tayaw. Talaga? Kaslawan pa nagtalik mo kanya ka. Mala, mabantayaw, kadwatan ni istaw. Ay, basta sigurado ti bagbaga maparay. 100% asigurado ti bagbagak, paray. Sigurado ang magustuam ti papanantayaw. Ha? Naragsak niya, paray. Hinagalas, di mo bagay. Anyatisan ko abagay, nanang. Day tabado ngayon suot mo Saan mo't apang ruwarday ta? Ay, sa anak mga agpapugi iti papanak, nanang. Sa dino ay ati papanam ako nam. Pagkwartaan ti papanan may, nanang. Pagkwartaan? Wayne, kwarta ti sangpit ko inton rabe. Ay, nagganasan nga ino kasta. Ay, ikan nagtuman nga rod iti kwartak. Tapno kay kayat ka Wayne, nanang. Mala, inakaw, tadagasag pa'y ni istaw ng balay na. Stong! Stong! Ayan, Mau. Stong! Adda ka kaday? Adak dito'y kasilyas, Tata Maximo. Umayak man. Sumrek kalatan, Tata Maximo. Nakasiramot tiri daw, Mau. Sana nakatrang ka day ta. Basta lukatamlatan. Mala,
kartengam nga ron dita kasilyas, tanapatag ti bagaking ka. Anya ti bagayo aya, tata. Ikuyog ka, di palutan. Anya? Ay, awan mo pagpalot ko, tata Maximo. Siyak ti makamaw, basta sumurot ka kanyak. Kaano tamapan nga eh. Inton malam, sa pulin tayo dyan, ni pare ko tikaut. Pagkwartaan da ito, yapapananta, istaw. Nay, beer house mo tinapanantayaw, pare ko tikaut. Win, tumagas tayo lahag nito'y beer house. Pari Maximaw, mag-relax tayo, Bossay. Wow, nagpipintas na giti babae dito. Tatakot ikaw. Ay no. Ay, mabit lang. Kaya bagyay sukik ang babae. Ading! Umasidagay. Hi, darling kutikot. Hello, mate. Ading. Kaya't ko lang ngayam amoking ka nagiti kakadwa. Kasta ka di, tata kutikot. Pari Maximaw, iso ni Jenny. Jenny, iso mate ni Pari Maximaw. Nice to meet you, Tata Maximo. Tatakot ikaw. Siya ngay mo. Iyam amunak mo ta. Ay, aguray ka, Istong. Jenny, iso ni Istong. Istong, iso mate ni Jenny. Nice to meet you, Istong. Nice to meet you, mate. Ading Jenny. Agtugaw ka, Jenny. Agordal ka iti kayat mo kanan, kan inuman. Okay, Tata kutikot. Pari Maximo, aginom tayo pa ibiit. Kadwa tayo ni Jenny nga ginom iti arak. Ay kid, uwi na, pare ko tikaut. Ay nagganasin ngay, italang manay ang makaapayak, itinapintas a babae. Ay, sa bali mo gaya mapalutan tinapanantaya. Agpili ka iti kayat mo, Pari Maximo. Wa ababay tada iti stage nga agsalsala. Sa pula o sa putay. Ay nga sa pula sa puti asasawam dita pare. Iso ti color na iti underwear da, paray. Agpili ka iti kayat mo dita. Nasyakaw ti bagamaw. Siya ngay mo. Tatakot ikaw. Agpili akadimot tayo. Why, Nistong? Ako ang bahala. Ay, kukwak jay nakapula. Tatakot ikaw. Kukwak mo tayo, jay nakaputi. Ay na, nagganasay. Sige. Payabak ida, kalpasan, ti panagsalada, tapno at partner yaw. Nabartak man tandag iti kakadwam, Tata kutikot. Ha? Ay, kaslasan na pa imot anapartag, Jenny. Pari Maximo, Apay, pare kutikaut. napartag kayo kaday. Ay, saan pa'y pare? Kabailan mi pa'y kini istong ti uminom iti ara. Wen, tatakot ikaw. Kabailan mi pa iti uminom, iti arak. Nukas na nga ron, agurderak pa iti arak. Waiter, mangyag ka ba iti may sa case nga arak ito? Hey, awan mo tin, dagiti babae. Kakadwa tayo nga agininom, pare kutikat. Ha? Ungang peso. Di namutan nagsubli dito'y table tayo. Uray ni Jenny, katibal tayo. Awan mo ten, tatakot ikaw. Napala siguro nag-CR ni Jenny, Istong. Hey, nagado nga arak, tinorder mo, pare. At ti kwarta ma. Basta siyok, ti baka mo, agiinom tayo lata, pare Maximo. Nagurderak pa'y itipulutan tayo. Kasano ngay pare? Yan, sabi tin, kabalan ti mapan makipalot. Ay, di mong pagparikutan na ita, pare Maximo. Di napatag, nag-enjoy tayo ita nito'y beer house. At nababae, akatibol tayo. Sa bagay pare. No, kaya't mo pa iti magitibol iti babae. Ipagablagan niyo, nagpayapak, paray. Kaya't kumuti, babae, tatakot ikaw. Ay, una, Istong. Ikan kamay, tapno saan ka amalugay. Sa bali man na babae, ti pa umayak nito'y tibol tayaw.
Apay ngay, Tata Maximo. Nagulimok mo tan, dito'y berhas. Awam mo tan, dagiti nagado at tao. Nagpaisa. Kaslada talaga ngayon, ti tao dito'y pag-iinuman. Istong. Napanan ngay ni Tata Kutikot, Tata. Nakariing kayo matgayam, Tata Maximo, ah? Naiturog may gayam dito'y lamisaan, Ginay. Ayan ni pare Kutikot. Imonan anagawid. Ay, agawid na mo tan, Tata. Ay, wine istong. Igarigatan tati tumakdal. O saan kayo pa yung agawid, Tata Maximo? Bayadan nyo pa, dagiti ininom yun. Anya, ay isa na da kami tiyag bayad, Ginay. Ni pare Kutikot, ti mang bayad, iti Bill May, dito'y pag-iinuman. Da kayo kano ti agbayad. Iso nga imonan anagawid. Anya, ay, impasubo na kung ti awanan bay na pare Kutikot. Kat manungay ti bayadak, adeng. O, ato ti listaan. Inyawat kanyak itay ti waiter. Ha? Ay, nagdakulan ti bayadak abil may, Ginay. 15,000 amen. Wan, Tata Maximo. Sabali ti bayad dagiti babae ngayon table yo. Sabali magdagiti drinks da. Anya, Ay, naspak, Tata Maximo. Binudol na kalaki dahil ni Tata Kutikot. ay agsaga na kanyak ti awanan bay na pare Kutikot. Agsaga na kanyak. Ay, awanain, nanang. Awanain. Anya ti awanan, Maximo. Di kwartak akin si Mila. Nabudol. Ay, Anya, nabudol jay kwartam. Asino tinang budol kan ka, Maximo? ni pare Kutikot, nanang. Nagurder iti inuman mingarak. Nangala pa iti babae ngayon tibel may. Katsyak tinagbayad. Ay, awanain. Nay, Ay, kasano pa'y itan? Di mon makamat ni Kutikot. Napana ni Jepangasinan. ti awanan bain. Binudol-budol na lang. Tapno makainom lang iti arak. Ay, leksyon kan kadayta. Apay nga minamamati ka dagos kadagiti bagbagana. Nanang. Ay na, Maximo aya, agnakam ka ita. Sayang di kwarta abayan dagiti dua baboy mau. Ay, nanang. Ay, anya pa'y nga iti gatang mo iti burias nga ibagbagam. Gumatang kalangin iti pigibang apagurnongam iti barya. Anya. Di nagtupay maikan iti igatang ko iti sidaon ta. Aw, anya ga ita tinapasamak. Ay, Napanlang iti arak kan babae iti kwartam. ay sayang ti kwartak, nanang. Sayang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.